Beauty prasa bukhale baikhano tini. Tang himale buini dopale chaya, buini dopale henya. Shakni shak dopa si heni tongo. Te ang saimano am titrul khainai borok bo shak baksa dol si hanai. Te borok bo kaham keno saiman tongo je ang bo beauty prasa hai keno. 87,000 families na maya hanai. Borok bo saiman tongo je ang borok hai keno am su views to bui phaimi hanai. Abagi brother sungnobo koi jago o jago norobo kaisa srungmo mano hanai. Tango hingkai noro himma lamatei boro baksa boro rok himnani phanmaya. Haini bagi brother noro accept khaidi khata baidi te waisa kipili phai buskang yapre sedi. Angle nukha brother town islai kamio tongui tongnai sini brother song tebo norong na hamjak nai tongo tebo norong ni video no chajak nai tongo share khai nai tongo borok status o share khai kan kese jong baksa borok nugui mano abagi place tesa kipil ni phaina nango tango hingkai chini hasteo music hafar sara mungsa kari haise